Жағаласып алыспасам телімнен, сәл сырғысам шыққан мынау төрімнен, жыртыңдауын қойса бәлкім көрінген, адам оқсап өмір кешер едім мен. Тұсым болса сәлдеу ғана шегінген, мәмілеге келе алсам жебірмен, тіл табыссам кеуделімен, керіммен, адамсында өмір сүрер едім мен. Серік тауып алмағанда сезімнен, селкеулікте жұтынбасам сеніммен, таусылмаста аспасам бір шегімнен, адамша бір өмір сүрер едім мен. Намысымды ауыздықтап тебінген, жырымды іздеп кетпегенде өмірден, көздер жасын көрмегенде төгілген, адамсында тірлік кешер едім мен.